First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Oke guys, balik lagi bersama gua di BTMV. Kali ini pengawalan unit ambulans menuju Probolinggo, status jenazah. Di sini sepi, daerah Bengkak sepi, tapi di daerah Sidomulyo udah macet panjang. Ada 2 jembatan masih dalam perbaikan. Ini gua jemput jam 12 malam. Gua jemput ke Ketapang. Kemungkinan kita akan papasan di jalan, soalnya udah tadi kayaknya ada di Ketapang. Ya kemungkinan kalau nggak papasan ya ada di Ketapang, masih belum sandar. Jam malam otomatis sepi, tapi yang jadi permasalahan di kemacetan perbaikan jembatan. Ada 2 jembatan, jaraknya berdekatan dari Sidomulyo menuju ke Curah Kene Sidodadi ya. Dan ada juga nanti perbaikan jembatan di daerah Galean. Oke, gua lanjut nanti sampai ketemu unitnya. Kurang tahu tadi unit apa, gua lupa. Status jenazah iringan 1 mobil Fortuner putih. Pengondisian dari Ketapang menuju ke Baluran, Alas Baluran, Bajul Mati. Gua akan lepas di sana nanti. Oke, lanjut lagi nanti setelah kita bertemu sama unitnya. Ya, unit Banser tujuan Probolinggo, status jenazah. Kita rada dulu ya, kayaknya pelan banget ini. Sabar dulu pak. Oke. Kecepatan 60 km per jam.
Jalanan memang sepi, tapi dari Bengkak sampai Wonosorejo kemacetan panjang bos. Kemungkinan ya, tadi aja gua susah, lewatnya aja susah. Dua arah sama-sama terisi sama mobil. Oh berarti wah nggak barber bos, santayan ini. Mohon maaf komandan, terlalu cepat saya. Saya nggak tahu gimana kecepatan Anda. Emang ya 2 unit bos, susah. Kalau 2 unit susah. Masuk. Masuk.
Oke, terima kasih Bapak. Inilah kemacetannya, bos. Kalau udah kayak gini nggak bisa dah. Mau nyalip nggak bisa. Tahan dulu, Pak. Tahan dulu, Pak. Tahan dulu, Pak. Bagus. Terima kasih. Pak. Tahan dulu, Pak. Tahan dulu, Pak. Tahan dulu, Pak. Agak mengingkir, Pak.
Ini kemacetannya boy. Bisa nggak iringannya itu? Bisa masuk. Agak menyingkir pak, masuk. Terima kasih bapak. Tahan pak. Susah kan? Susah boy.
Ini masih ada satu jembatan lagi, bos. Satu kepanjatan lagi, yaitu di daerah Galekan. Sama, perbaikan jembatan juga. Jadi di sini perbaikan jembatan 3 sekaligus. 3 jembatan diperbaiki. Sini nggak terlalu, bos. Nggak ada mobil, udah numpuk di selatan. Oke, hampir berakhir ya perjalanan kita.
Jam setengah 2 bos. Orang-orang penjual di pasar udah pada mangkrak. Jam setengah 2 bos. Tambah kecepatan dia dong. Udah mau sampai Baluran, waktunya sebentar lagi gua balik kanan. Kayak nggak mau nyalip. Oke, dia berhenti di rumah makan dulu.